Nilip MSC constituency ke parlo Chokiola police station ahem adungalong ke do Koilamati Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Lokechali Klims of Maratum ke damtang aruni phai pliani men keso dera jok Golaghat Civil Hospital along an si chilang damnang atum bang kep abang piatum ta keso ke me pen puthot methang ahem chewang laplo keso dera tum food poisoning kalipusi pherangke thengno klardak abirta nangthan pachini dun Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School along ke damtang Lokechali Klims of Maratum men keso se kachelang damnang kok pen non keso ke me pame pen hospital pen puthot methang ahem kachewang long pen kopi kosona keso si kelong mapu aberta klardak kelong ji aphan aruni phai kretroxiani nili press club pherangkia tu Lokechali ahem la pen Chokiola police station along an kachini pame ji aphan birta endamlo Lasohut OC Karna Pegu doctor's report lapen Lothan Bangphi lapen keso atum nangkache thandun ki food poisoning kalipusi final result pipon tanglo gastric hemoglobin ki jum pen apot lapen kephang ok pen room ki bi pen aphai ke ong apot pusi pherangkia thengno lamthe nang pachini don pamilo kedamtang aruni phai pliani hospital along ponlo Nipai Paula Penipai Troxia ni anke keso det bang keba bang pi atum keso me pamesi chewang long laplo Apu karting aria king kang sam et lapen hang thap hang pru akeso si labang keb abang phi tumta se kachelang hut manrinti Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School along lo than bang atum kadukawe bang kripli do Lokechali Klims of Maratum kadukawe bang troxir keb raner keb do lapen non-teaching staff atum bang trok do. Achiklo jonwang abainong nang pabat nang jila pen kido ke thagadi misen se prabjin pen Koilamati mini stadium adungalong Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School a building ki kimpon patang sedak asonte misen ji puta Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School warden kam superintendent velibon hanse pia hin pen kadukawe klardak pen nang chethandun athe non nilitum boha do bomadim ke arve ke jang pulote arve kili kijuna lang aporating nang pipedat ajoini nilitum sungnang piklo anparta lasi prabjin pen nile PhD department SDO girin bora atum chelangra aporating pen kijun alang kipipon pa meji aphanta pachini pon food poisoning po bangke ahokali halaswari ta breast meat sita dolo la sorni sita memi bi pandak lo je lagi food poisoning ke kali adhe ke poisoning pulong pe ke chopa prank ta ni hello mi bi chulo nili ko erdo that 1.5 year ta dola phanda pa chulo sita me thang ka 6 7 and then 97 students do la that 97 students sita me chulo same sob phan ke la so hormone effect ako a symptom ta me it's not food poisoning a symptom kali food poisoning symptom bolote ekdom unlimited vomiting aning bang thor ei la pen loose motion ekdom alang dam bor lason vitrins sitame lason ji sitame lason a symptom bai theklong le men apu so cling ong po amek se loke chang e hangta phangpu chardak ta pola so abansi theklong amad nitum dak Chokiola BPSC lo ponlo dak sitame se line haru pilo la dak sitame ke hangta ke hangpu lason do pok masi ala nitum na refer ek derlo na refer det pen nilitum Golaghat hospital se na refer ro la pended hala dak elang bom se tame gastric sidula tum ako blood test report tame ulai lo aphiban ke hemoglobin se ko hemoglobin ke ko ma jok se la tum weakness to ko la pen gastric abang excess der lo gastric apose to apok so thip mane aphu arting ko aphu ka chorot ko ol hai hui ko lo la se hada report ateng gulote kene la ke food poisoning kali kasilada medical team sitami banglo aphibe declaration wala nitum gote reports check era feedback kana nitum sitami declaration and kilo it's not food poisoning judi hai food poisoning polote 97 along with the teachers are the non teaching staff sitami lo class of kaddo kabe ka chora peblo ko dasi effect polote kaddo kabe phanno lati ante holo ko air lo nili so ke 1.5 year bela hala fancy first effect ko athe hala ke immune system same lan ke strong re kalila lasila haya o somar ke effect ke lake it's not food poisoning like heavy only for gastric problem do lapen ke latum kene hala suffocation da do adim dihe kamasila
एकदम माने दोटूर मती होदी गरम को आजाद पौन के लतुम लासो लो माने गरम ता सिपी इनके गरम गरम लैंग खान साम की जोन गरम गरम लैंग का चिंगलू लता इसिया प्रॉब्लम नो लता लैंग का चिंगलू ता गरम गरम चिंगलू लेता उपाय वे अथेनी ले तुम लैंग के वे आहुत सप्लाई लैंग ना पे होत ले लहाय सोमार चिंगलू ले पुलोते कनिंग विनिंग वे चोको अनके 97 अमुलुक दो लासी के चिंगलू सिता में अनारलो पेन सिता में चिंगलू पापराप नन को आथे आजो अन चिंगलू बते लता सिंगजाम ओ केरेंग नो लहाय हुई ता दुको ni nang lemen cetan ha Nilinan ke sarboling pipi ini non cari pembikas naik ang dengar. Ke suara ni son isu ke pulo ipok su it aja lah ini son insan lo amat di picunnya aku tiang son di pusong om amat itu lang pun nang ke hospital lang di selain itu cipi. dan nang le kopi kicu ben sila sona kisu nang ceng dah Kicu kila ada breakfast dong kopi piahan mana pi oh guguni lah gogoni hingga guguni ya betul gogoni ban kaprek doma be uti poddo bo di bangke lunch kaprek abe ma abe la chudiat ben sinang tum la sona kisto simptom ang si thailong de kali ada ini kan etna son sa oi oring hoye tu ini ngang sonja doma ini barang dia efforting doma be karting mang itu pok dam doma be so la sonde supi ni non sardi bo kelas 10 de nang da kisto me pamelo manam ka nang le ge kisto simptom bi pila nang le hala so arni bang ka ni hala so arni ni first ko ke ni sudunde bank subo anke ni talang din bo anke ni keng ni rianta ni chekeng anke sam he the half he anke ama api mi sunang thek long no anke ama e panta hospital ang pom anke bihanda biji se line ha en nang le ko pine kicu ben si elason kisu no mate ta kaprek aprang pen nang le dak wang we ko pen pine he melong tamela sona kisu doma abe dak wang dak ben si son kisu long de Choki hola pen Sanjit Krola pen Koilamati pen Samson Ingti Carbing Long Life